Caufavan lo forn, fasián de pan per 15 jorns, lo metián al rastelièr, e voilà, e cada còp que fasián de pan, fasián ena foassa, en massapèn e ena pompa. Me rapelarai totjorn d'aquò, que quò èra ieu a far córrer lo pan. Lo cal desplaçar dins lo forn, perque quò es milhor de sus la sòla, lo metre sus un autre, bon. E me recomandava lo massapèn de pas lo tocar. Se lo tocave, davalava, veniá pichinèl. E lo voliá pas tocar. E la pompa, lo vesiá rossèl aval al fons del forn. E caliá esperar que se cuèche, mès quand la sortián, la metián viste en el fresc e copavan en la trancha. Èra pas missant. La mema pasta que lo pan, tornejavan tota la pala, li fent un rebòrd tot lo torn, e metián de burrada dessús e de sucre, e voilà, e enfornavan aquò. Copavas ena cueta, li fasiás un torn, e òp, la viravas coma se quò èra ena bretèla, cada còp aquí, òp. Aquel ça fa lo poisson.